kelompok-kelompok yang lain di anggota ada berbagi beberapa tempat. Nanti bisa kita survei untuk kelompok tani. Tadi dari kelinci hias, kelinci lokal, kita pasarkan ke wilayah Rangkas Bitung, Serang, Tangerang, sama Cilegon. Itu juga anggota kami sudah mandiri, Bu. Ada beberapa yang ternak lele. Jadi di samping kami karena apa perikannya lele. Ini dalam memberdayakan para pemuda atau gimana? Iya, para pemuda. Lele terus